Po modziokowymu. Starość je, tak wszyjske miyniōm, niymożebnōm zachōm. Przitrefio sie jednakowōż i to na isto niyjednymu z nos. A tyż i niyjedny, ô czym czyta, niyjedna i niyjedyn bezmać blank niy wiy, bez wzglyndu na postymp medycyny i szeroko pojyntyj humanistyki. No klar, we tyj modernyj humanistyce blank niymożebny je postymp, a wszyjske te zaś nauki medyczne majōm na cylu ino wyciōnganie piyńdzy ôd niymocnych i chudobnych i ku tymu wmŏwianie roztōmajtych chorōbskōw zdrowym i piyńżnym. Tak by tak, umrzić młodo abo zdziadzieć, taki mōmy ino wybōr. A tak prowdōm to bali tego wyboru już niy mōmy, bo za ôbyć decydujōm za nos przinŏleżytości, dochtory abo jake, możno kapelōnki. To genau jak ze halbeckōm gorzoły. Wiycie, wszyjske miarkujōm, iże musi sie ôna kejsik skōńczyć. Ale ludzie, jake je zaskoczynie, kej richtig sie ôna skōńczy. Bez tōż tyż we cołkości je klar i do wypochopiyniŏ tyn ôbowiōnzujōncy nos kult młodości, kery dozwolōm nōm zaboczyć ô tyj ôstudnyj zagwozdce. Przecam wszyjske przyobleczenia sōm narychtowane dlŏ młodych, a zwiykowane noszōm je, coby młodzij wyglōndać, i to już blank inakszyj niźli kejsik, kej to dziecka ôblykali we gejroki, take tuziōrki, coby już spoważniyli i ôzdrzaleli, ôżyniyli abo wydali sie i echt wziyni sie do roboty. Wiycie, przyszołech na te idy, coby to napisać, niyroz żech już przeca ô starych i młodych sam godoł, kejch przeczytoł artikel Adama Wiedemanna, poety polskigo ze Krotoszyna, we jakimś cajtungu. I jŏ tyż, podanie jak i ôn, we dzieciństwie miołech wymiarkowanie, gefil taki, iże ludzie ôstali stworzyni, byli ugrōntowane takimi, jakimi sōm terozki. Zwiykowane jako zwiykowane, majoryntne jako majoryntne, dziecka jako dziecka. No i możno przepōmniołbych ô młodziokach. Młodzioki tyż ci ôstali stworzōne jako młodzioki. I tak mi sie zdowo, ażech na ôstatku sōm tak choćby wydorośloł tela, co sztyjc je tak samo. Mōj rechtor Richard Depta je starym Deptōm, a jego synek, chociaż je taki stary jak jŏ, ôstanie na zawdy Jorgusiem. Ku tymu tyż wszyjske moje kamraty ze naszyj siedymnostki ôstanōm maluśkimi szkutami, bo sie z nimi już downo niy widuja, a kamratki ze licyjōm sōm ciyngym gryfnistymi dziołchami do wziyńciŏ, bo na kolejnych rocznicach matury wyglōndōmy i zachowujymy sie genau tak, jak za downych lŏt, ino tym wszyjskim zdrzałym cosik sie stanōło, co jakosik ci nōm we ôczach lichnōm. Eźli by ône dziadzieli, sztimuje mi sam ale taki jedyn fal. Wiycie, sroge morze, ôcean, srogachno sumeryjo, jakisik ichni tajfun, moderny ausflugschif napoczyno nabiyrać wody, napoczyno sie topić, możebnie zarozki pōndzie na dno. Kapitan tego szyfa wrzeszczy na cołki karpyntel: „Wszyjske do szalupōw! Wszyjske do szalupōw, ale gibym, tak jak kożdy stoi”. Spuścili szalupa i ôna poszła. Zarozki zaś tyż kapitan wrzeszczy juzaś: „Wszyjske chopy na tym szifie do szalupōw, gibać sie, gibać!” Szalupy ze chopami poszli. Śleciało tam możno pora godzin, a sam ci na jednyj szykownyj wyspie wszyjske baby, juzaś chopy pora kilometrōw dalij, gromadōm na inkszyj wyspie. Klara świyci, robi sie corozki barzij gorko, te baby już blank sage fyrtajōm po piosku na tyj plaży, niywtore z nich fachlujōm swojimi cycynhaltrami, batkami, czym tam jeszcze do tych chopōw na tyj drugij wyspie. Chopy juzaś napolōne jak sto dioskōw tymi blank sagusinkimi babami przebiyrajōm szłapami, a sam woda naôbkoła driny same rekiny. Te karlusy tak kole 20 lŏt stare, kej ino uwidzieli te sage baby, wrzeskli wszyjske ôroz: „Chopy, płynymy, sroł tam te rekiny, możno sie udo”. Te chopy zaś wele 40 lŏt napoczli wartko rychtować trafty, take mataczki i poszli. Zaś te chopy wele Abrahama wziyni sie to wszyjsko pomaluśku, zbajstlowali srogo kana, coby im te rekiny niy dobrali sie do zadkōw i tyż poszli. Ôstali ino te, wtore sōm take same stare jak jŏ, stare knakry, kukajōm tak na ta drugŏ wyspa, zaziyrajōm, deczko medikujōm i na ôstatku jedyn z nich godo słusznie: „E tam, chopy, sam stōnd tyż przeca blank dobrze widać”. Wiycie, krōm tego kultu młodości, kery ôbjawio sie dobrym doborym modeli ku reklamōm, wyborym muzykōw we radiokowych audycyjach, mōmy jeszcze taki umysłowy ruch, kery sprowdzo sie ku jedno. Niych kożdy porzy sie, niych kożdy, no, robi to ze własnym pokolyniym. I co tak prowdōm, ino znaczy tela. Fort z tela starziki ôd naszych młodych dziołchōw. No i dej im, Pōnbōczku, niy dej im, Pōnbōczku, nigdy zgrzybieć. We roztōmajtych tyż cajtungach, radiokach, telewizyjach sztyc jednym ciyngiym wadzōm sie, no możno niy wadzōm, a dyskutyrujōm stare ze młodziokōma. Lecy kedy jeszcze tyż wyważōno krytyka młodziokowego Filipa, kero może wywoływać wiela spirkōw ze myńszym abo sroższym cwekym ze strōny samych młodziokōw. I możno niy werciłoby sie ô tym sam godać, kejby niy ôszkliwe rus za kej ryjdy i szpicato gŏdka młodziokōw, dlŏ wtorych my sōm ino starymi dziamdziałami, a kerych nasze pouczki poradzōm festelnie zegrzŏć. Chocia je ci to ino wierszołek gōry tego, iże tak, no, spaskudzōny je ci nasz polski pōmyślōnek. Nojlepszyj to idzie ujrzeć na tych wszyjskich internecowych forach, kaj tyż pewnikiym mynij je takich starych knakrōw jak jŏ, no możno niy wszandy, ale kaj młodość dyktiruje patrōny i brōni ich do upadniyntego, do cołkowitego zestarzyniŏ. Ale niy ma tyż prowda, co wszyjske stare knakry miyniōm, iże młodzioki niy miarkujōm piykna ludzkij egzystyncyje. Młodzioki przecã same bez sia sōm szykowne i piykne i majōm tego wymiarkowani. A jak kejsik za pierōnym starego piyrwyj pisoł Arystoteles, czowiekowi szykownymu procno je brać na sia na porōnczynia moralne, procno stoć ô ta moralność. We tym wszyjskim, co starszyjsze pokolyniŏ może zrobić, chce zrobić, to upiyknić sam tukej to, co już ci je szykowne, dociepnōńć deczko szykowności do tego piykna, tak możno w tym starym sie ino zdo, ale może tyż tych młodziokōw mieć połno zadek, a cołki świat, młody świat stanie zowizo po jejich strōnie. Bo przecã ludzie, kōmuż jak niy tymu młodymu światu nojbardzij stoi ô to, coby młodzioki ôstali wierne świyntyj regli. We tydniu idzie cie poszturmować, ale ze soboty na niedziela trza sie porzōndnie naprać. I zawdy tyż ci mi starymu purtowi sie zdo sie uczysznōm ta jejich młodziokowo ôbowiōnzkowość, ze jakōm te młodzioki, bali inteligentne, wybildowane, przilazujōm do tych jejich klubōw, coby napocznōńć te szpicate gŏdki. Idzie bezmać ô to, coby przeluftować te szare kōmōrki, kerych genetycznie uwarunkowano nadmiara niy za tela pōmŏgŏ myśleć, wiela szteruje i zawodzŏ. Tak genau jak ze mojimi kamratami jeszcze ze sztudynckich czasōw. Trzech moich kamratōw, z kerymi erbli my dyplōmy Politechniki Ślōnskij we Gliwicach, wykludziło sie do Niymiec. I tyż zawdy ône, kej ino sie tam we tym downiejszym efie wyrychtowali, kożdŏ sobota niyskoro na ôdwieczerz glingali bez telefōn, blank, ale to blank ôżarte do mie. Bo take bezmać było tameszne prawo, regle młodości, ale bez tyn czas przeczytołech kajsik, iże Robert Miles Wilson, wnet taki stary jak jŏ, amerykański reżyser, ôbsadziōł, wiycie, we roli 16-letnij dziołchy Lulu, ô rok starszejszõ ôdy mie niymiecko szauszpilerka Angela Winkler. Eźli by to miało znaczyć, co ze zachodu nadlazuje ku nōm śniywek młodości. Ojgyn z Pniokōw.